Legliz, shalom, shalom. La paix de Dieu soit avec vous et la paix de Dieu est en vous. Mo ti a voudre ankouraz zot an se zour pou kapav ekrir bann temwagnaz lor bann komanter, kouma nou pe regard se video, sirtou par rapor a se ki pe eksperimant gerizon avek le parol profetik e parol de konesans. Alor, mo ankouraz zot a le fer. Laparol de Dieu dir nou koumsa dan 2 Korintien, le chapitre 3, le verset 18. Nous tous qui, le visage découvert, contemplons comme dans un miroir la gloire du Seigneur, nous sommes transformés en la même image de gloire en gloire, comme par le Seigneur l'Esprit. E la ou nou kone Lespri de Dieu, e le verset 17, li dir nou koumsa, ebien, ena la liberte. Se matin, ki set liberte ki prezan, li vreman karakteriz nou lavi, e ki nou kapav, avek set liberte, loue, ador Bondie, e nou pou fer li an espri e an verite, kouma Lesegner limem li rekomann nou. E nou kone ki kan nou ador nou Papa, nou kone ki nou vinn kouma li, e kan nou ador nou Papa, nou kone ki nou delivre de nou lennmi, kan nou ador nou Papa, nou kone osi ki, ebien, nou pe align nou avek li. Seigneur, ce matin, agir puissamment à travers la louange et l'adoration ki nou ofer twa. Amen. To'nn sarye mo lakrwa, pou ki mo viv dan liberte to'nn donn mwa. Mo lavi li pou twa, e mo pou sant de to bonte pou touzour. Zezi, to nom li dign pou glorifie, to merit tou louanz. Wi, to nom li dign. Zezi, to nom li dign pou glorifie, to merit tou louanz. Wi, to nom li dign. Oh, oh, oh. To'nn pran tou mo laont, mo emerveye par to lamour inkonparab. To lagras infini, e mo pou sant de to bonte pou touzour. Zezi, to nom li dign pou glorifie, to merit tou louanz. Wi, to nom li dign. Zezi, to nom li dign pou glorifie, to merit tou louanz. Wi, to nom li dign. Zezi, to nom li dign pou glorifie, to merit tou louanz. Wi, to nom li dign. Zezi, to nom li dign pou glorifie, to merit tou louanz. Wi, to nom li dign. Kouma to laglwar desann, to tousel merit louanz. To nom lao tou bann nom, ki to exalte dan lesiel. Kouma to laglwar desann, to tousel merit louanz. To nom lao tou bann nom, ki to exalte dan lesiel. Kouma to laglwar desann, to tousel merit louanz. To nom lao tou bann nom, ki to exalte dan lesiel. Kouma to laglwar desann, to tousel merit louanz. To nom lao tou bann nom, ki to exalte dan lesiel. Kouma to laglwar desann, to tousel merit louanz. To nom lao tou bann nom, ki to exalte dan lesiel. Kouma to laglwar desann, to tousel merit louanz. To nom lao tou bann nom. Nou exalte to nom, Zezi. Nou elef to nom. Zezi, to nom li dign pou glorifie, to merit tou louanz. Wi, to nom li dign. Zezi, to nom li dign pou glorifie, to merit tou louanz. Wi, to nom li dign. Zezi, to nom li dign pou glorifie, to merit tou louanz. Wi, to nom li dign. Zezi, to nom li dign pou glorifie, to merit tou louanz. Wi, to nom li dign. You unravel me with a melody. You surround me with a song of deliverance from my enemies, till all my fears are gone. I'm no longer slave to fear. I am a child of God. I'm no longer slave to fear. I am a child of God. From my mother's womb, you have chosen me. Love has called my name. I've been born again into your family. Your blood flows through my veins. I'm no longer slave to fear. I am a child of God. I'm no longer slave to fear. I am a child of God. I'm no longer slave to fear. I am a child of God. I'm no longer slave to fear. I am a child of God. I am free, I am free. Yes, I am, yes, I am. I am free, I am free. Yes, I am, yes, I am. I am free, I am free. Yes, I am, yes, I am. I am free, I am free. Yes, I am, yes, I am. You are free, you are free. Yes, you are, yes, you are. You are free, you are free. Yes, you are, yes, you are. You split the sea so I could walk right through it. My fears were drowned in perfect love. You rescued me and I could stand and say, I am a child of God. You split the sea so I could walk right through it. My fears were drowned in perfect love. You rescued me and I could stand and say, I am a child of God. Yes, I am. I am a child of God. Oh, I am a child of God. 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 I'm no longer slave to fear. I am a child of God. I'm no longer slave to fear. I am a child of God. Gloire à Dieu. Ce matin, se intansionelman ki mo finn salie zot avek lape. Mo dir shalom, shalom. Letan nou regard lavi de Zezi, ena enn kestion ki nou kapav poz nou. Lakestion ki mwa mo'nn poze, mo dir, Segner, eski lor later to'nn viv toulezour san inkietid, san anksiete, san to trakase? E laparol de Die montre mwa ki reelman Lesegner, li finn viv toulezour de so lavi san okenn sousi, san okenn traka. E kan nou regard sa, Nou kone ki nou ki pe et transforme an lamem imaz de Die, ebien, nou osi, nou pe atenn sela. Mintnan, kan nou pe dir nou pe atenn sela, li pe demontre kelkepar ki koumsi nou pe semine pou al atenn sela. Me les mwa dir zot se matin ki se pa enn kestion d'aller atteindre cela. Wi, petet ki ziska prezan, nou finn les nou natir dansiete, e pourtan, nou pe dir ki sa se le vieil homme. Lom nouvo, li parey kouma Lesegner. E kouma nou dir, Lesegner, zame li finn et anxie, zame li finn sousie li. E se matin, nou pa bizin koumsi al ver sela pou atenn li. Parski le Prince de la Paix, li abit odedan de nou. Nou ena Die le Père, Die le Fils, Die le Saint-Esprit ki rezid odedan de nou. E nou kone ki mintnan dan lapratik de soz, se ki dan le liv de Jean, le chapitre 14 et le verset 27, vwala seki Lesegner li ena pou dir. Les nou lir dan Jean, le chapitre 14, le verset 27. Li dir sesi : « Je vous laisse la paix, je vous donne ma paix. Je ne vous donne pas comme le monde donne. Que votre cœur ne se trouble point et ne s'alarme point. » Kan li pe dir ki nou leker li pa alarme, li dir, ofer osi, nou kapav tradir li koum sesi, ki to leker li pa per, ki to pa et dan la detres. E Jean 14, 27 montre nou klerman ki Zezi inn les nou so lape. Pa lape koum lemond li done, me se so lape. Souvan, nou ena set tandans, momem mo finn ena li, e petet zot osi zot finn ena li, me selman, se matin, nou bizin aprann pou koriz nou. Nou finn esey pran, nou krwar ki lape li bizin dan nou latet, lerla li desann dan nou leker, dan nou lespri. Me li pa ainsi. Ofer, lape de Die li dan nou leker, parski an nou ena larezidans, laprezans de Die, ki e le Prince de Paix. Setadir, an dot mo, lape, olie ki li sorti de latet, li desann dan nou lespri, me li bizin emerz de nou lespri. E nou bizin apel li pou ki li kapav monte. Se pa kelke soz ki pou desann, me lape de Die li la. Zot kone ki kan nou bizin set pe li manifeste, ebien, nou ena akse a li, parski Lesegner li toultan prezan. E realiz kelke soz, se ki Lesegner, li pa koumsi li aparet enn zour, apre li ale, apre li reaparet. Non, laparol de Die promet nou ki so prezans li kontinielman avek nou. Nou kapav leve, nou kapav aktif, nou kapav pe dormi, me Lesegner li touzour an nou. Kel gras pou zot. E se matin, eski nou pou kapav les lape de Die karakteriz nou lavi, olie ki sousi, traka, anxiete rod pou pran le desi? Kan nou apel lape de Die pou leve an nou, ebien, ki pou arive, se ki bann kiksoz ki dan nou latet, ki petet bann panse, Petet nou bann lemosion negatif, ou kot la ena bann tou sort kalite tapaz, bann fos tapaz, e kot nou kapav osi pe gagn bann akizasion. Me kan lape de Die, nou apel li pou leve, ebien, li pou koz silans a tou bann akizasion e a tou, zisteman, sa bann negativite ki pe leve dan nou latet la, e bann sousi e bann traka. A sak fwa ki lape nou apel li, le Prince de Paix li la, li pou toultan reponn dan lafirmatif. Fodre ki nou kler ladsi, e fode pa ki nou bann dimoun ki, ebien, double-minded. Nou bizin kone ki kan nou demann kelke soz Lesegner, ebien, Lesegner li akord nou. E isi, se pa selman enn kestion de demande, me se enn kestion kot la nou kapav dir, e li deza la, ebien, nou fer apel a li. Se kone ki lape, se pa kelke soz ki nou kapav donn enn explikasion. Parski li dir nou koumsa, selon Filipien, le sapit 4, le verse 7, li dir nou koumsa ki lape de Die ki sirpas toute intelligence gardera vos cœurs et vos pensées en Jésus. Li pou fer kelke soz. Lape de Die. Dabor, lape de Die, se ki nou pa kapav explik li, li transand nou lintelizans. An dot mo, se ki lape de Die, nou bizin experimant li, nou bizin viv li. Zot kone, zame mo pou oubliye ki le premie zour de ma konversion, le premie zour de mo rankont avek Lesegner, ebien, kiksoz ki karakteriz mo lavi, sete lape de Die e le repo ki'nn vini, ki'nn swiv. E se matin, mo dir ki nou experimant set pe. Kan nou pe dir li sirpas tout intelizans, se ki enn kiksoz ki kler, se ki nou pa kapav dir ki se sirkonstans ki inflians nou lape, me se lape ki an nou, ki pous nou a ne pa krindre, ki inflians nou sirkonstans. Li inportan pou ki nou, mintnan, sasan ki Lesegner li an nou, nou kapav an tou tan align nou avek Die. E kan nou align nou avek Die, an dot mo, tou sirkonstans ki pe rod amenn sousi, ki pe rod amenn traka, ki pe rod amenn laper, ebien, nou bizin kapav dir, Segner, nou anvi raliy nou avek twa, dan lesans ki, Segner, kouma twa to trouv sa sirkonstans la? Kouma twa to trouv sa negativite la? Kouma twa to trouv sa sitiasion la? E mo anvi aliy mwa a twa. E mo anvi ena to perspektiv. E les mwa dir zot ki, kouma nou dir o debi, Zezi zame finn sousie li, ebien, dan ninport ki sitiasion. Nou kone ki dan le liv de Matie, le sapit 8, e o verse 24, e laparol de Die dir nou koumsa ki Zezi ete dan labark. E inn ariv enn moman kot la, leflo finn monte, e vag finn monte, delo finn penetre labark. Me seki ti etonan, se ke Zezi, dan enn tel sitiasion, li, li pe dormi pezibleman. Nanye pa finn kapav revey li, si se ne ke laper de bann disip ki'nn pous zot pou ale e pou al dir Zezi, eski to pa inkiet twa zisteman ki nou pe perir? Eski to pa sousie twa ki nou pe perir? E se matin nou pe dir, Zezi zame li'nn sousie li, zame li finn inkiet li. E mem set sitiasion ki dan leker de bann disip ti pe demontre ki bato pou koule e zot pou nwaye, me Zezi zame inn sousie li, zame inn inkiet li. E mo krwar lakestion ki bann disip ti poze, souvan, defwa, nou osi, nou poz bann mem kestion, me les mwa dir zot ki Lesegner zame sousie li, zame li inkiet li, e se sa mem Segner la ki odedan de nou se matin. E nou bizin kapav kone e nou bizin viv li an tou tan. E nou bizin kapav experimant li. Lorski bann disip poz Zezi sa kestion la, Zezi dir zot koumsa, zot de pe de fwa, kifer zot bizin per? E li finn leve, e li finn menas levan, e li finn menas leflo, levag, e tou finn retourn o kalm. Se matin, mo la pou pous twa, pou kapav toultan azir, e azir de par se fe ki lape li an twa, e to kapav apel li ninport ki ler, e to kapav les li monte an twa. Kan nou pratik zisteman lape, se nou pratik li kan la nou trouv a seki ena bann siklonn, kouma mo pe dir, bann sitiasion, bann sirkonstans, ena bann defi devan nou. E ki nou fer? Olie ki nou les nou et inflianse kouma avan, realize ki nou ansien natir, ebien, linn krisifie, ki nou viey om inn mor, e ki, kouma mo rapel nou, ki Bondie, li tret, li deal avek lom nouvo, pa avek lom ansien ki finn mor. E lom nouvo, li pe sanze de glwar an glwar e li pe vinn a limaz de Die. Se formidab ki se nou ki pe sanze e ki pe vinn a limaz de Die. Se pa Die ki pe sanze e ki pe vinn a nou limaz. Amen. E nou bizin kapav dir de tou nou leker, Segner, nou pe tourn nou, nou pe sanze e nou pe vinn kouma twa. E kouma nou pe vinn kouma twa? Leski an se zour nou dir, Segner, vizavi de lape, ebien, nou vinn kouma twa, e twa to'nn donn nou to lape, e nou pa pou ena pou per kwakseswa. Kan nou lir dan Zan, le sapit 20, le verse 19, vwala seki ena pou dir. Bann disip, nou kapav dir, zot ti ena tou zot rezon pou ferm zot dan lasanm ot, pou dir ainsi ki zot pe protez zot kont bann Farizien, bann Sadisein, parski Zezi ti finn fek et krisifie e li pa ankor aparet a zot la, e zot ferme dan lasanm ot. Zot ti dan kat mir ki zot ti pe panse pou kapav protez zot, e laper ti an zot parski zot ti pe per reprezay de bann Farizien e bann Sadisein. E vwala seki Labib dir nou. Le soir de ce jour, qui était le premier de la semaine, les portes du lieu où se trouvaient les disciples étant fermées, à cause de la crainte ou de la peur qu'ils avaient des Juifs, se akoz samem ki zot inn ferm zot dan lasanm ot. Souvan, petet nou pa exprim li, me nou ferm nou ant kat mir akoz laper pe vreman akable nou. E les mwa dir zot ki le Seigneur de paix, li finn travers sa bann mir la, e li finn rankontre zot, e li finn prezant li omilie de zot, e premie kiksoz ki li dir, la paix soit avec vous. E se matin, si zame ena kikenn ou kikeseswa ki, ebien, pe fer fas a enn sitiasion ki pe amenn laper. Vwala seki Lesegner deklar a twa: la paix de Dieu soit avec toi. E kone ki sa Segner ki pe koze la, li an twa, e to ena lakapasite pou fer lape monte. Souvan, akoz de bann veki, bann lexperyans, lerla kan nou reviv mem sitiasion, mem soz, mem defi ki nou ena pou fer fas, souvan seki arive, se akoz enn lexperyans pase, kot la, ant gime, nou finn kapav, ki aparan, ki koumsi nou'nn gagn enn defet. Mintnan, kan nou trouv nou vizavi de lamem soz, otomatikman, laper, li rod atas li. Setadir, kot la, nou atase a anxiete vizavi di veki, vizavi de lexperyans. E se matin, nou bizin koz lor la e nou bizin kapav briz tou atasman a anxiete. Wi, to kapav briz tou atasman a anxiete. Laparol de Die dir nou koumsa, ki dan le liv d'Esaïe, le sapit 41, le verse 10, se extraordiner seki Lesegner li promet nou. Lesegner dir sesi, dan le verse 10: Ne crains rien, car je suis avec toi. Ne promène pas des regards inquiets, car je suis ton Dieu. Je te fortifie, je viens à ton secours, je te soutiens de ma droite triomphante. Kan nou lir sela, e dan le verse 9, li dir koumsa: Tu es mon serviteur, je t'ai choisi et je ne te rejette point. Die zame pou rezet nou. Nou'nn et aksepte e nou finn et aksepte pou leternite. E nou konn sesi. E kan nou lir sa, sela montre nou ki Die limem, li ankouraz nou a zame craindre, a zame avoir per, parski li la e so regar, li lor nou, e nou, fode pa nou promenn bann regar inkie. Kan nou lir sela, nou resevwar li, se sere bien osi ki nou, nou kapav retourn, ebien, seki Lesegner inn deklare lor nou vizavi de li. E kot la, nou aproprie nou de sela par meditasion, par deklarasion e dekre de sa mem parol la. Li dir, ne crains rien, me mintnan, seki nou kapav fer, nou kapav dir, mo pa krinn nanye. Parski twa, Segner, to avek mwa. Mo pa promenn bann regar inkie mintnan. Parski twa, to mo Bondie. Twa, to mo Prince de Paix. Segner, mo kone ki mo et fortifie par twa. Parski twa, to vinn a mo sekour. E dan ninport ki moman, to pou vinn a mo sekour. Dan ninport ki detres mo ete, to pou vinn a mo sekour. E laper, mo briz tou lien avek anxiete e avek laper. E Segner, mo dir twa mersi ki to soutenir mwa avek ta droite triomphante. Kan nou retourn e nou fer sa bann deklarasion la, nou pe rezwenn nou inpe avek le psom premie, kot la nou dir, ebien, li pou beni celui qui médite sur la parole de Dieu. An meditan, nou kapav revinn ver Lesegner e les li tann sela. Oui, Père, tu l'as dit. E Segner, mo retourn li, mo dir li a twa, e mwa osi, mo tann li. E sa, se enn mwayin kouma nou kapav briz tou atasman a lanxiete. Parski ena dimoun, tou ti kiksoz, ebien, zot anxie. E mem kan nou pe antisip lavenir, nou, dan nou panse, nou antisip li avek inkietid. Nou bizin arete E kan nou mem, les mwa dir zot ki kan nou panse, si nou panse li finn toultan et bann panse kot laper inn karakterize, nou bizin arete, nou bizin dir, "Segner, non, twa to lape ki rezid an mwa, e Segner, mo pa pou permet ki, ebien, mo panse ki ena, ebien, siperiorite lor mo lespri, e to dan mo lespri, e mo pou permet ki mo lespri ki dikte, ebien, mo panse." Pep de Die, kan nou pe dir sela, se ki, kan mo'nn lir o debi, dan 2 Korintien 3:18, li dir, "Là où est l'Esprit de Dieu, il y a la liberté." Set liberte, li pou vini kan nou kontigne deklar e nou kontigne konfes se soz. Konpran sesi. Se ki kan Bondie li fer nou enn promes, se ki, an dot mo, li pe fer enn deklarasion lor nou. Li pe deklar nou bieneme. E nou, nou pran li, nou resevwar li, e nou deklar, nou retourn li ver li, e nou dir, "Seigneur, nous sommes vraiment tes bien-aimés." Les promesses de Dieu sont des déclarations intentionnelles du Seigneur. E kan Bondie intansionelman li deklar le soz, se ki li dezir trouv sela arive. E se matin, nou pe parl de lape ki sirpas tout intelizans, nou pe parl de lape ki, ebien, kontrer a anksiete, a laper, nou pe parl de lape ki permet nou pou viv an espri e pou res dan sa teritwar kot la ena laliberte de lespri. Dan Zan, le sapit 15, le verse 11, li dir sesi, se enn deklarasion extraordiner ki Zezi li fer lor nou. Kan li dir koumsa ki, "Ma joie, mo dir zot se parol, afin que ma joie demeure en vous et que votre joie soit complète." Mo deklar zot enn parol e mo dir se mo, afin ki mo lazwa li demer an zot. E ki, lerla ki arive, nou lazwa li vinn konple. E kan mo regard sa, se enn deklarasion ki Lesegner inn dir. E osi, par rapor a lazwa, mo kone ki mo kapav viv toulezour dan lazwa. Parey kouma kapav viv toulezour dan lape. E dan Zan 14, 27, e nou repet li, li dir koumsa, "Ma paix, je vous la donne. Pa enn lape ki lemond li done. Alor, pa les nou leker trouble." Mo pa ena okenn, pou dir, nosion, kan mo dir nosion, mo pe dir koumsa, mo pa enn dokter biolozik. Me neanmwin, mo konpran ki kan nou leker aret trouble, les mwa dir zot ki lape par lakel nou fer a se ki li aret trouble, les mwa dir zot ki mem nou leker fizik, li pou, ebien, benefisie. Pep de Die, seki an dot mo, nou kone ki anksiete, sousi, traka, li amenn tou sort kalite mo. Tou seki apel stres, nou kone kouma li deferl lor boukou bann sitiasion, mem fizik. E se matin, Bondie pe dir non. To detas twa de tout anksiete e ki se matin, pou termine, mo dir, les nou fer lager a tou seki e negativite e ki rod amenn anksiete dan nou lavi. Wi, parski nou ena Zezi avek nou. Eski li pa vre ki kan nou lir laparol de Die, e kot la, kouma nou pou kone ki Bondie pe fer nou promes? Mo atann ki sa pa finn pase dan nou lavi. Me kan nou pe lir laparol de Die, kan nou pe medit laparol de Die, nou trouv bann verse ki vreman pop up, bann verse ki sorti de sa paz la, e koumadir zot atas zot a nou, atas zot a nou panse, a nou leker, e nou realize ki Bondie inn fer nou promes. E kan mo pe dir koumsa, nou fer lager a tou negativite. Les nou pran lapromes de Die, mem si li pa pe pase dan sa fason la, me nou, nou ena enn volonte, nou kapav al rod dan laparol de Die, ki e le promes di Segner pou nou, trap enn verse, e nou kapav fer lager kont tou negativite, e an dot mo, nou pe dir ki les lape de Die ki sirpas tout intelizans, li gard nou leker e nou panse an Zezi. E kan nou leker, nou panse an Zezi, waw, pena seki apel inkietid, anksiete, e pep de Die. Les mo dir sesi. Eski ena kiksoz tro gran pou Lesegner, kouma laparol de Die dir nou? Eski ena kiksoz inposib pou Lesegner? Eski nou Bondie, se pa Lesegner Kreater ki dir tout est possible à celui qui croit? Ce matin, nou krwar ki Lesegner est en nous e ke sa pe rezid an nou. E ki, kan nou pe dir e nou pe redir, lape de Die, li karakteriz nou nouvel idantite. E kan to pa pe trouv li la, to bizin rapel tomem e to bizin apel li pou se manifeste. Les ki se matin, nou dir osi, Papa, sak er, sak moman, sak instan de mo lavi, mo pou viv avek set konsians. E dan mo latet, dan mo leker, mo pou fer zot alie, setadir mo lespri, li bizin inflians mo panse. Parfwa nou dir koumsa, nou panse ki inflians nou lespri. Non, nou lespri ki inflians nou panse. E li bizin align li. Nou panse bizin et align a nou lespri. Parski nou lespri, se sa ki finn ne de nouvo e ki mintnan, ebien, Lesegner, li rezid dan nou lespri. E ki nou, nou bizin kapav dir, Papa, mo konpran sela. E si ninport ki sitiasion, ninport ki kiksoz ki nou fer fas ou ki nou bizin antrepran, ninport ki defi ki vini, ninport ki, les mo dir sa. Parfwa nou dir, ah, tel kiksoz inn kase dan lakaz. Ayo, be koumayer mo pou kapav pran swin de sa? Koumayer, parski le sitiasion, li pa apropriye, le sitiasion, ebien, li enn sitiasion difisil. Koumayer mo pou kapav trouve, pou kapav al aranz sa, pou kapav al repare? Mo anvi dir twa ki, an pansan koum sela, laper, li kapav koumans sezi twa. Me non, to pou dir kontrerman, Seigneur, tu es le Seigneur. E kan nou lir dan Filipien, le sapit 4, ebien, ofer, li pe koz zisteman vizavi de provizion di Segner. Li dir nou koumsa fer, Lesegner konn tou kiksoz. E apre, li dir koumsa, lape de Die ki sirpas tout intelizans, li pou gard nou leker, nou panse an Kris. E se matin, ki lape de Die ki inflians twa? Ki lape de Die ki amenn twa pou kapav, mem vizavi bann defi, pou relev bann defi? Ki lape de Die an twa, le Seigneur, le Prince de paix ki an twa, ki pou kapav inflians twa, pou kapav mem planifie? Ki lape de Die ki an twa pou kapav pous twa e a touzour, ebien, gard tou serenite, e ki to kapav, apartir de la, dir, Seigneur, ebien, se pa enn kestion Se pa bann lezot dimoun ki bizin definir nou, se pa bann lezot dimoun ki bizin dikte nou, se pa bann mondin ki bizin, ebien, inflians nou. Se laparol de Die ki bizin inflians nou. Mo kone ena sa koze la, ah, ebien, li enn kikenn, koumadir, ki pa kas latet. Me nou trouv Zezi dan labark pa ti kas so latet, si nou kapav met li ainsi. Si Zezi petet ti pe koz kreol, letan li ti pou, bann disip finn revey li, li ti pou leve, li ti pou kapav dir zot koumsa, petet dan nou langaz kreol, kifer zot kas zot latet? Kifer zot per? Kifer zot sousie zot? E les mwa dir zot ki sa se lidantite de bann nouvel kreatir ki nou ete. E les mwa dir zot ki dan se ansegnman ki nou pe fer konsernan nou lidantite, nou ena enn obzektif. Lobzektif se ki bann fis, e mo azoute bann fiy de Die, lakreasion pe atann zot manifestasion. E zisteman, mem lemond, li pe atann, parski dan se mond, nou le sel de later, nou lalimier di mond. E le sel de later, lalimier di mond, ebien, nou pou donn gou e nou pou montre, ebien, e fer a se ki bann dimoun otour de nou pou kapav trouv kler. E kan zot pou trouv nou dan bann sitiasion difisil, pe manifeste lape de Die, e kot la pena okenn per, zot pou kapav dir nou, ebe, kouma arive ki twa, to pa kas to latet? Be, nou pou kapav reponn, nou ena Zezi, le Prince de la Paix, ki abit odedan de nou. E se matin, peuple de Dieu, soyez ce peuple avec la paix. E kouma nou dir, le royaume à laquelle nous appartenir, c'est un royaume qui ne consiste pas en manger et boire, mais en la paix, la joie et la justice. E ki sa eleman de pe, sa natir de pe la, li vreman prevalwar. E ki le Seigneur, atraver sela, li pou tous nonbre ki pou trouv zot e ki pou poz zot lekestion. Seigneur, agir e ki sakenn dantre nou, nou pou, Seigneur, demeure en paix e nou pou kapav apel lape, fer li monte ninport ki ler, ki moman ki nou bizin li, dans le nom de Jésus. Amen. Mo atann ki atraver bann parol de konesans, parol de sazes, parol profetik, ki nou pe kapav, e an mem tan, an ekoutan se parol, e kan la nou pe trouv nou dan bann sitiasion ki pe et deklare, kone ki Bondie pe revel li, afin ki lafwa li leve an twa, e ki twa to pran to gerizon atraver sela. Li pa enn problem si koumsi to ariv experimant ke enn soulazman par sa parol la, ouswa to dir ki, ah, mo santi, koumadir, 50 % di problem inn anleve, me fode pa to res lor la, fode pa ki to dir, be, se petet sa parol la, li zis pou 50 %. Non. Die, li ena li pou 100 %. E twa, seki to fer, pran sa parol de profesi la e fer le konba avek. Twa, to bizin medit li e konfes li e dir, Seigneur, to'nn donn mwa enn parol e to promes li wi e amen an Zezi, e mo pran parol la e mo aplik li, e Seigneur, mo viv li, e ki to pou kapav temwagne ke li ti'nn koumans par 10 %, ebien, de gerizon ou de soulazman, li'nn vinn 50, li'nn vinn 75, e waw, li'nn vinn 100 %. Se matin, ena enn personn ki ena enn problem avek so lavesi. Setadir, li osi, setadir, li ena enn problem iriner osi, me ki di a enn problem de so lavesi. E dan le nom de Jésus, se matin, mo komann gerizon dan so lavesi. Ena, Bondie inn permet mwa trouv enn lerin, hein, enn lerin biolozik, hein. Mo trouv enn lerin. Alor, mo panse ena enn kikenn ena problem avek lerin, e dan le nom de Jésus ce matin, mo koz e mo pronons, mo dekret gerizon a sa lerin la, dan le nom de Jésus. E osi, seki Die permet mwa trouve, se enn kikenn avek zenou, e so zenou, sirtou kote drwat, e ena enn problem. Enn problem ki li pa ti ena, me ki li pe gagne avek so zenou kote drwat. Papa, dan le nom de Jésus, mo demann twa intervenir, azir, manifeste twa, e ki, Seigneur, gerizon li opere à cette heure précise et maintenant. Et dans le nom de Jésus, mo osi priye pou touzour enn kikenn avek enn problem e avek so latet. Mo pa kapav dir okenn maladi spesifik, me ena enn problem avek latet, enn problem perte de mémoire, enn problem avek petet ner osi dan latet. Dan le nom de Jésus, mo koz gerizon e mo dir ki, Seigneur, cette personne ou ces personnes soient touchées et guéries ce matin. Et maintenant, mo ti a voudre priye pour tout un chacun. Mon Dieu, mon Roi, to pa'nn sanze, to demeure toujours le même hier, aujourd'hui, éternellement. Tu es l'Éternel qui nous guérit de tous nos maladies. Et Seigneur, mo priye twa, mo demann twa intervenir, guérir tous ceux qui en ont besoin et qui, dans le nom de Jésus, mon Dieu, mon Roi, ils puissent, Seigneur, jouir de cette bonne santé que toi, tu désires pour chacun, et que ton nom soit glorifié dans le nom de Jésus. E mo dir osi, ce matin, a zot ki la, kan Lesegner pe montre zot pou etann zot lame pou tous enn kikenn, pou priye pou li, alor pa ranvway a demin. Fer li maintenant même, parski lagerizon, c'est le corps tout en entier qui est porteur, eh bien, de Jésus, celui qui guérit, ki an nou, e kot nou ale, e kot bezwin inpoz lame, nou inpoz lame e nou geri le malad, nou sas le demon, nou resisit bann mor e nou osi geri bann lepre, kouma laparol de Die li dir nou. Mersi Seigneur, Die li beni zot énormément, abondamment, e ki so nom li glorifie an chacun de nous. Amen. Kan laparol de Die dir koumsa, il y a plus de joie à donner qu'à recevoir. Li pa pe dir ki par sela, seki nou pou toultan pe done, pe done, pe done, parski il y a plus de joie à donner qu'à recevoir, setadir li enn konparezon. Me etan nou reflesi lor la, seki Die li dir dan laparol de Die, dan Labib, ki li kontan, li rezwir, li pran plezir dan laprosperite de se zanfan. Konpran ki kan il y a plus de joie à donner, les mwa dir zot ki kan Lesegner li pe prosper nou, kan Lesegner li pe konble nou, ebien, nou kapav dir, wi, Papa, il y a plus de joie à donner, me selman kan nou pe donn avek zwa, ena sertitid ki twa, to pou pe retourne. Li vreman, e se enn verite, hein, ki kot la, li touzour bien, e nou santi nou, e li kelkepar gratifian kan nou pe kapav ede, kan nou pe kapav done, e kone ki Bondie konn sela, e ki se limem ki akord lepin mem o boulanze. E se matin, les ki nou kapav aport nou ladim, nou lofrann, nou lofrann spesial, e nou kredit le de kont ki afise sir lekran. E mo dir, Segner, ki to vreman azir, to donn, mo trouv, mem dan sa sezon la, dan sa lepok la, kot travay difisil, mo trouv enn kikenn ki pa travay, ki pe gagn enn travay dan le nom de Jésus. Amen. Mo ankouraz tout un chacun pou kapav partaz se video ki nou pe fer. E ki, an le fezan, seki nou pe osi aport laparol pou zot. E les nou partaze lor Facebook e les ki lezot osi et beni. Ena enn kiksoz ki legliz ki pa pe rankontre, ebien, ant se kat mir mintnan, me ki nou kapav e nou bizin pe kontigne fer lev de Die. Alor, li pa kout nanye pou share seki, ebien, nou pe regarde tou le dimans. E mem kan nou al lor nou paz, seki nou trouve osi, seki et poste, partaze pou zot. Amen. Ebien, Die li beni zot.